Saisoko. Magbere wure. Now, me, it also means myself. Or ugboma me for myself. That's the area I want to teach. Melvo Saireyi, I can't do it myself. Melvo Saireyi, I can't do it myself. Only me no fit do am. Mede komame. Mede komame. I bought it for myself. I buy am for myself. Mede komame. I buy am for myself. I bought it for myself. You get it? Mevo tenaze. I will come myself. Only me na go come. Only me go come. Mevo tenaze. Megbe imavefa, myself and two other person. Okay, this is where I'm going to end my teaching on this my video. See you in my next video to learn more. If you like what I do, please help me to like, comment, and share. I remain Ofefe Romote. Isoko to the world. Thank you. God bless you.